Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Syafiani ZA. Di sini saya akan menceritakan tentang si kancil dan si siput. Pada suatu hari, angin berhembus semilir-semilir, membuat penghuni hutan mengantuk. Begitu juga dengan si kancil. Untuk mengusir rasa kantuknya, si kancil berjalan di hutan sambil membusungkan dadanya. Sambil berjalan, si kancil berkata, "Siapa yang tak kenal si kancil? Si pintar, si cerdik, dan si pemberani. Setiap masalah pasti selesai olehku." Ketika sampai di sungai, si kancil segera minum untuk menghilangkan rasa hausnya. Air yang begitu jernih membuat si kancil dapat berkaca. Si kancil berkata-kata sendirian. "Buaya, gajah, harimau, semuanya binatang bodoh. Jika berhadapan denganku, mereka dapat saya tipu daya." Si kancil tidak tahu kalau ia dari tadi sedang diperhatikan oleh seekor siput yang sedang duduk di bongkahan batu yang besar. Siput pun berkata, "Hei kancil, kau asik sekali berbicara sendirian. Ada apa? Kamu sedang bergembira?" Kancil mencari-cari bersuara itu. Akhirnya si kancil menemukan letak si siput. "Rupanya kau sudah lama memperhatikanku, ya? Siput yang kecil dan imut-imut." Bukan. Kamu memang kecil, tapi tidak imut-imut, melainkan jelek bagai kotoran ayam," ujar si kancil. Siput terkejut mendengar ucapan si kancil yang telah menghina dan membuatnya jengkel. Siput pun berkata, "Hei kancil, kamu memang cerdik dan pemberani. Karena itu, aku menantangmu lomba adu cepat." Akhirnya, mereka setuju perlombaan dilakukan minggu depan. Setelah si kancil pergi, siput segera memanggil dan mengumpulkan teman-temannya. Si siput meminta tolong pada teman-temannya agar waktu perlombaan nanti semuanya harus berada di jalur perlombaan. "Jangan lupa, kalian bersembunyi di balik bongkahan batu, dan salah satu harus segera muncul jika si kancil memanggil. Dengan begitu, kita selalu berada di depan si kancil," kata siput. Hari yang dinanti tiba. Si kancil datang dengan sombongnya, merasa ia pasti akan sangat mudah memenangkan perlombaan ini. Siput. Hari yang dinanti tiba. Si kancil datang dengan sombongnya, merasa ia pasti akan sangat mudah memenangkan perlombaan ini. Siput mempersilahkan kancil untuk berlari duluan dan memanggilnya untuk memastikan. Sedangkan siput segera menyelam ke dalam air. Setelah beberapa langkah, si kancil memanggil si siput. Tiba-tiba, siput muncul di depan kancil sambil berseru, "Hai kancil, aku sudah sampai sini." Si kancil terheran-heran, segera ia mempercepat langkahnya. Kemudian, ia memanggil si siput lagi. Ternyata, siput juga sudah berada di depannya. Akhirnya, si kancil berlari tetapi ia panggil si siput. Ia selalu muncul di depan kancil. Keringatnya bercucuran, kakinya terasa lemas, dan nafasnya tersengal-sengal. Ketika hampir finish, ia memanggil siput. Tetapi tidak ada jawaban. Si kancil berpikir siput sudah tertinggal jauh dan ia akan menjadi pemenang perlombaan. Si kancil berhenti berlari. Ia berjalan santai sambil beristirahat. Dengan senyum sinis, kancil berkata, "Kancil memang tiada duanya." Si kancil dikagetkan ketika ia mendengar suara siput yang sudah duduk di atas batu besar. "Oh, kasihan sekali kau kancil, kelihatannya sangat lelah. Capek ya berlari," ejek si siput. "Tidak mungkin, bagaimana kamu bisa lebih dulu sampai? Padahal aku berlari sangat kencang," seru si kancil. "Sudahlah, akui saja kekalahanmu," ujar si siput. Si kancil masih heran dan tak percaya kalau ia dikalahkan oleh binatang yang lebih kecil darinya. Si kancil menundukkan kepala dan mengakui kekalahannya. "Sudahlah, tidak usah sedih. Aku tidak minta hadiah kok. Aku hanya ingin kamu ingat satu hal. Janganlah sombong dengan kepandaian dan kecerdikanmu. Semua binatang mempunyai kelebihan dan kekurangan masing-masing. Jadi, jangan suka menghina dan menyepelekan mereka," ujar siput. Siput segera menyelam ke dalam sungai. Tinggallah si kancil dengan rasa menyesal dan malu. Jadi, pesan moral dari cerita si kancil dan siput, kita dapat mengambil amanah untuk jangan menjadi pribadi yang sangat sombong dan merasa yang paling pintar sendiri.
Jadi, sekian cerita si kancil dan siput dari saya. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.